Patagonia, y wladfa. Y paradwys Utopiaidd ar ben draw'r byd lle ni fachlau'r hael. Ble mae'n traddodiadau Cymreig wedi crisialu yng nghysgod yr Andes ac i faraneiddio ar diroedd y paith. Lle da i ddod os chi eisiau dianc ar ôl lladd rhywun. Dim bod neb wedi wneud na, wrth gwrs. Dyma'r ddelwedd Rhosliw, y teimlad o ryfeddod pur bod yna Gymru tu hwnt i Gymru, ac mae'r bucket list nifer fawr yn cyfeillio ni. Ond pwy yn union yw'r bobl yma sy'n fodlon pereryn dotau i'r man pellenig yma a pham mynd i'r holl draffaeth? Ife trip exclusif i frigad y Volvos, y linen mafia a cartel platiad ydi o? Neu os na groeso i fachgen trackies, tins a raves? A be yn union mae'r brodorion go iawn yn meddwl o'r safari Cymreig? A be mae'r Cymru go iawn yn meddwl am y wladfa? Penguins! O, hyfrydwch pyr. Croesawgar, diddorol, cartrefol. Un gair. Mae'n anodd iawn gwybod oherwydd dwi ddim wedi bod na. Un gair, please. Swn i'n meddwl beth hydolus. Hydolus. Pa fath o bobl sy'n mynd i Patagonia? Pobl allan uwchlyn. A be sy'n digwydd ar un o'r tripiau yma? Efe steddfodau, rygbi ac ymynau sydd i'w gael? Neu efe orgies, cyffuriau a chwaraeon gwaed sydd i'w weld? Felly diolch i dîm Anthropoleg Hansh, dwi am deithio i'r wladfa. Waw, mae Patagonia mor bert, no wonder bod ni eisiau colonise fe. Ac fel Cymro da, is i allan yno yn ystod wythnos y steddfod y wladfa ac yn ei bach gystadlu. Wel, mae mwy o obaith fi ennill mas fyna fi'n credu. Mae'r atgoffi o rhywle bydd yn rhywle o Breaking Bad. Patagonia, lyflu. Oedd yr ymdaith fod i ddechrau am 9, mae nawr yn 8:15, a dim golwg ohonyn nhw. Ond fi'n cymryd bod nhw jyst yn mynd ar amser ariannyn. Felly, maniana, neu ni aros. Maen nhw'n dod. Waw, yn gweld y cyffylau o fan hyn. Mae'n fel byddin yn dod lawr. Y cyffylau, definitely, yn thing dyn ni gael yn yr orsedd. Cachu ar gorsedd ni. Yr ogiau. Y lads i gyd, 2 ferch ar bob ochr. Teimlo fel, jiw, man down. Rhywun wedi bod ar yr gwyn yn barod falle. So fi'n cymryd dyma'r prifeirdd. Ceidwyd y cledd yn y cefn. A dyma'r ultras, ti'n ôl. Sa'n siŵr os ni bach yn jetlagged, ond oedd hi fel western gyda'r paith a'r gres yng nghwmpas i. O'n i sefyll mewn cae llychlu gyda pawb yn siarad Cymraeg. A oedd cerddoriaeth dawnsfodau bach yn freaky fyd. Bach yn sinister nawr. Ond ar ôl bach, gwnaeth pethau pigo lan, a mae wastad yn drit cael clywed yr anthem. Gwlad, gwlad, reidio nhw i'n gwlad. Fel rhywun sydd wedi bod mewn sawl seremoni gorsedd, dyma'r tro cyntaf i'w beidio cwmpo i gysgu mewn un. A nawr, o'n i'n edrych ymlaen gael cyfle i gwrdd â'r brodorwyr. Mae rein yn neis iawn. Mae well gen i rein a rei Eisteddfod yng Nghymru. Mae nhw'n lot fwy ffasiynol. O ie, ti'n meddwl? O wel, i ni mae'n neis iawn, ie. Pa un yw'r orsedd orau? Efe gorsedd y Cymru neu gorsedd Patagonia? I ni, wel, mae hwn yn gorsedd cartrefol, da ni'n neis iawn dathlu ein diwylliant unwaith bob blwyddyn, ie. Nath Billy awgrymu fi fynd i'r capel mwyn cael paned, a lle gwell na'r capel i wneud ffrindiau newydd. Dych chi'n mwynhau? Agoriad llygad yndi. Cham ddod nôl? Na, dwi chi hen. Ydy'r ystrydeb yn wir am bobl sy'n dod i Patagonia? Be o'n? Yr ystrydeb o'r math o bobl sy'n dod i Patagonia? Mae nhw wedi bod wych yn Ie. Pam chi'n credu bod Patagonia yn cael ei trin yn ychydig yn wahanol i'r colonies eraill? Wel, achos bod e'n goloniddio Cymreig yn diwe. A fi oedd na ddim anghydfod rhwng y bobl ddath yma gyda'r brodorion lleol. Ond oedd 2 wedi cael ei ladd, a un angen neidio dros 12 troedfedd o afon ar gem ceffyl? O, rhyw ddigwyddiad na ddyle fod wedi digwydd oedd hwnnw.
O'n i wedi frysio Ac yn eithriad. Mae yna lot o sôn bod yna rhyw fath o stereotype o'r math o bobl sy'n dod i Patagonia. Ydy yn wir? Freaks yw'r gair, chi'n feddwl? Nage. Mae lot yn dweud mymosa'r peth gorau sy'n dod allan o Gymru. Dwi'n mynd ama, ia. Ges ni drafodaeth gyda cwbl o bobl ifanc yn ystod y Steddfod a gofyn be nhw'n meddwl yn Patagonia ac ambell person wedi dweud bod e bach yn ddiflas. Lol botas. Ia, lol botas, gyda ffordd parch. Mae'n bwysig bod ni'n gwrando ar y pobl ifanc. Ond dim reina. O'n i'n dechrau mewn bach o hit gyda'r pensiynwyr, ond pa mor uchel oedd te yn y festri ar social calendar pobl ifanc o wladfa? Os yna ddiwylliant fatha i bobl ifanc? Neu dwi'n eitha traddodiadol? Man hyn does na dim fel band, mae na rhywbeth o'r enw drap. Cerddoriaeth holl o wahanol da chi oherwydd mae gen i lot o ffrindiau ar Snapchat. Y band sydd yn fel rhai bobl yn nabod fan hyn yw Iws Gwynedd. Iws Gwynedd, ie. Iws Gwynedd, typical. Gyda'r lle yn llawn trefnwyr i Steddfod y wladfa, oedd hi'n amser networkio. Bwysig cael drôn y drws os oeddwn ni o ddifri am ennill y Steddfod yma. Dwi'n cymeryd rhan yn llyfaru fori, os gyda chi unrhyw dips? Wel, dim fori. Mae rhagbraf i'w cheno, yn 5. Yn swyddfa ddewisant. Ti'n wedi ymarfer yn barod? Ie, dwi wedi dysgu'r geiriau. Just... Da iawn. Mae yna llawer sy'n gystadlu, felly... Sa'n i dod o'r holl ffordd mae beidio gael llwyfan. Mae gen i bach o ymarfer. Mi actually'n cachu ni nawr. Dwi'n meddwl bod o'n fun and games cyn, a dyna'r ci sydd efo rabies. Shit. Ar ôl clywed y newyddion brawychus bod gen i ragbraf yn y prawn, oedd hi'n amser i fynd i ysgol Gymraeg y Gaiman i weld sut oedd y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio yn yr ysgol, a faint oedd nhw'n gwybod am Gymru. O'n i'n teimlo bach yn stres rhai cyfaddef. Lwcus mwy i dda gyda plant. Ia, barod neu... Os fwy o bobl i ddod, gwych. Barod? Helo, chi'n iawn? Bore da, pnawn da? Ie, oedd y plant yn gallu gweld bod fi'n nerfus. Fi ydi Garmon a dwi wedi dod yr holl ffordd o Gymru, o Gaerdydd. So, os chi eisiau chwarae gêm gyda fi? Eisiau chwarae gêm? Dwi'n snabod y ciw yma. Chi'n gwylio ciw? Be sy'n dod i'r meddwl pam ydych chi'n clywed y gair Cymru? Llaw fyny os gallech chi meddwl am unrhyw beth. Oce. Ie. Ti'n gallu meddwl am unrhyw air sy'n am Gymru? Fel o'n i'n gweud, rwy'n rili dda gyda plant. Oce, dim problem, na i basio hyn ymlaen. Gwych. Y ddraig goch. Yes, we're up and running. Castell. Ac ti'n ôl ti? Caerdydd. Pwllheli. Caernarfon. Waw. Twlle. Dahen a loli. Waw, ie. Sgwyliau, ie. Sgwyddau, ie. Ie. Mr. Deer. Boi da. Sally Mali. Fi wedi cwrdd â Sally Mali sawl gwaith. Berson lyflu. Oedd y gêm di mynd bach yn boring i'r plant. Oedd eu gwybodaeth nhw am wlad fach 7,000 milltir i ffwrdd yn wych. Gwell na llawer adre. Eu tro nhw oedd i berfformio yn nawr, ac oedd eu mwynhad o'n nhw'n cael yn defnyddio'r Gymraeg yn anhygoel. Oedd hi wedi gwneud parti llefaru gan yr ysgol. A phawb yn morio canu yn y Gymraeg. Oedd hi'n bryd i fi wneud fy hun yn boblogaidd iawn yn y neuadd. Neu just cynnig bribes. Sef y ciw. Gen i capiau i chi hefyd. Snapbacks. A wedyn mae gennym ni gryseti ciw hefyd i chi. Lanyards i chi. Ar gyfer eich allweddi. Mae gennym ni hefyd CD. A diolch yn fawr iawn i chi am bod mor hyfryd. O'n i ar dan a'r plant yn joio mas draw. Felly nawr yr amser perffaith i siomi nhw gyda'n sgiliau llefaru. Adrodd y gerdd i chi. Gwych. Felly, priodas. Bangor 1922. Mewn ffram o amser... Dwi ddim yn siŵr beth ddigwyddodd yr stafell o blant Agniel oedd yn mynd yn nut dros lanyards a snapbacks,
Ond fi'n credu o'n nhw'n gallu sensio bod fi'n neud y geiriau lan. Oedd e ddim cweit be fyswn i wedi galw'n gorffen ar nodyn uchel. Ond cwlwm cemeg oedd dalio ddau. Dyna pam rhaid fi ymarfer, fi'n cofio'r linell olaf. Well fi ddim yn neud na ar y llwyfan. Embarrassing, really. Ydych chi'n credu bod gen i siawns yn y steddfod fori, heno? Oedd y meni di mynd erbyn hyn. Na? Oce. Os chi'n credu bod gen i siawns yn y llyfaru heno, grewch bach o sŵn? Oce. Dim ond un peth oedd ar ôl i'w wneud. Canu'r anthem a gwneud sharp exit mas o'ma gloi. O'n i erioed wedi teimlo mor Gymreig. Seremoni gorsedd, te yn y capel, cenhadun yr ysgol a chanu'r anthem ddwywaith. A fod y tor ber y... A nawr fy nhro i oedd i gynrychioli Cymru ac adrodd dros fy ngwlad yn y rhagbrawf llyfaru. Roedd angen hanner awr fach dawel arni, a dim byd gwell na cwbl o gacs i dywelu'r nerfau. Oedd hi fel bod yn tîm am gi. Yng ngwaddol y ted, mae Lady Di yn siarad gyda fi. Ac oedd hi'n iawn. Mae rhaid fi godi'n gêm i. Roedd angen mi dynnu y pwyslais off y ffaith bod fi heb ddysgu'r geiriau. Dwi'n siŵr dyma'n dweud rhywbeth am sports casual, rhywbeth flashy, rhywbeth coch? Roedd hi'n amser am ragbrawf yn swyddfa'r Eisteddfod. Dim y lle mwyaf glamorous dwi wedi bod, ond oedd ni'n man i guddio. Oedd yn ychwanegu at y nerfs. Garmon yn gyntaf? Cwn i off. Just gada'r tracksuit neud y siarad. Priodas Bangor 1922 gan Einir Jones. Mewn ffram o amser mae dy lun, a thraig lygati a tithau'n ddyn. A dy law ar ysgwydd sepia'r ferch, cofnodwyd priodas, fflach o serch. Nailed it! Oedd pobl i weld yn eitha impressed. Fi'n credu nes i osod y bar yn eithaf uchel hefyd. Priodas, Bangor, 1922. Fel twrcis ar egdolig, oedd pawb yn aros i gael clywed y newyddion gweithaf. Allech chi dorri'r tensiwn gyda cyllell fenyn. Fori, dden ni'n dwlu cael gweld Garmon, Alice a Sinead. Get in there, my son. Ni dal i bysio ac eisiau mynd i'r dafarn i chwalu peint. Oedd rhaid fi gadw'r tracwisg. O'n i wedi cael gwahoddiad i hunllef vegetarian o'r ddinas, a sado gyda chryw o ffermwyr ifanc, bwyta llwyth o gig a chwyno am bris llaeth. Gwych. Billy oedd yn charge ac oedd yn meddwl busnes. Dwi'n mynd i gael dyn yn trin cyllell fan'na, ers ni lawr yn Fairwater, yn 87. Anodd iawn bod yn vegetarian pan mae sado'n digwydd, ond lwcus mae gen i'r gwin gyda'n yn gwmni. Mae rhaid i mi gyfaddau, does gen i ddim y berthynas orau gyda ffermwyr ifanc, ond wrth i'r gwin lifo oedd hi'n amhosib peidio cynnesu at Patagonia i phobl. Oedd e fel fy mod i'n nabod Billy ei ffrindiau ers blynyddoedd. Oedd na naws cartrefol hyfryd yma, pawb yn ffrindiau ni'n teimlo, a calon lan. Doeddwn i methu helpu ag ymuno mewn. Ar y marw, fyswn i ddim di gwneud na adre. Ond cyn i bawb ddechrau beichio crio dan emosiwn calon lan, oedd rhaid fi holi Billy ac Alejandro am yr holl Gymru oedd yn dod draw yma. Be chi'n credu yw'r peth sy'n denu'r Cymru dro ar ôl tro i ddod draw at y wladfa? Beth yw'r peth na? Mae'r wladfa fel rhyw chwaer fach sy'n byw yn bell i Gymru. Lot fwy del. Wel, mae Cymru yn del i ni, goia. Rhyw chwaer fach sydd wedi mynd i fyw rhywle arall, a bob un hyn maen nhw eisiau mynd i weld sy'n mae'r. Pan mae Cymru chwarae erbyn yr Iarnyn yn y rygbi, pwy ydych chi'n cefnogi? Argentina. Mae angen cefnogaeth. Da ni. Ie, mae'n digon o gefnogwyr o Gymru. Ie. A fel ma ffermwyr ifanc, o'n i'w weld yn mwynhau i hun. Chi'n meddwl bydd boys Patagonia yn iawn o YPV?
Sa'n gwrs gallu nhw handlo fe. Chi'n dysgu bach o Sbeineg o gwbl? Mañana. Maniana. Fory. Fory. Yeah. Por favor, please. Hanfodol. Gracias. Ciao. Dwi sensor, 2 scoop ice cream. Donde est la biblioteca? Ble mae'r llyfrgell? Nailed it. Pam nes i gwybod efo'r llyfrgell? Dyna beth sy'n bwysig yn y byd, na fe? Dwi erioed i teimlo mor relaxed yn y myw, a dim golwg bod y noson am ddod i ben. O'n i'n dechrau deall y pêl o fyw ym Patagonia, yn toddi mewn i sedd o flaen y tân gyda molyn llawn o gwrw. Ond cool head, oedd eisteddfod i enll yn y bore. Rhaid i mi fod yn broffesiynol. Erbyn y bore, roedd y newyddion ar led fod bwystfil eisteddfodol o Gymru yn crwydro'r laddfa. Oedd pawb eisiau darn ohonau. Ges i wahoddiad i fynd i gwrdd â Luned Gonzales, brenhines y paith ar ei rhaglen radio. Do'n i ddim yn sylweddoli bod yn cael ei ddarlledu'n fyw chwaith. Pnawn da gyfeillion. Buenas tardes, amigos. Croeso cynnes iawn i'r rhaglen a diolch am droi fewn a cael sgwrs fach heddiw. Diolch yn fawr iawn am ynghalu. Mae'n hyfryd bod yma, mae'n fraint cael bod yn y studio gyda chi. Dwi ar fi'n cystadlu yn yr eisteddfod. Bidwch a sôn, da chi'n cystadlu, be da chi'n neud? Dwi ar fi'n neud y llyfaru, a dyma'r tro cyntaf i mi lyfaru ar lwyfan ers o'n i'n rhyw 7 mlwydd oed, felly dwi wedi chydig yn nyrfus. Os ganddi chi unrhyw eiriau o ysbrydoliaeth? Os gyda fi ddim eiriau doeth, ac os dwi rioed wedi llyfaru, dwi'n deud y gwir wrtho fi. Wel, dwi'n credu byddach chi'n neud yn dda iawn a bydda i yna i glapio'n gri. A dwi'n gwybod bod chi wedi cystadlu hefyd mewn rhywbeth ysgrifenedig. Y soned. O'n i'n trio cadw na'n dawel, gofyn fi golli i blentyn ysgol. Ar ôl gwrando ar lwyth o gyfarchion a clwb ci ar goll yn y paith, ges i gyfle i holi ambell gwestiwn. Credu nes i droi fyny bach o Paxman. Be mae person sy'n byw yn y wladfa yn teimlo at Gymru? Wel, dwi yn cysidro Cymru fel madre patria. Felly hen wlad fy nhadau, welsoch chi. Da ni'n hoffi cadw traddodiadau Cymreig yma yn fyw. Oes na le yn y wladfa i rhyw fath o datblygu diwylliant Cymreig cyfoes? Mae bobl sy'n gwrando rhaglen yma ddim yn licio caneuon modern o Gymru. Maen nhw'n licio caneuon traddodiadol. Ond da ni wedi bod yn rhoi rei pethau modern, achos a chi'n anfon cerddoriaeth newydd i ni, sa'n ni'n ddiolchgar iawn. Wel, mae'n hyfryd bod gweld bod y hen grefft yn cario ymlaen gyda'r radio a bod chi'n cario ymlaen gyda'r traddodiadau. Diolch yn fawr iawn, Garmon, a'r criw am droi fewn i'r radio Chwbwt. Diolch yn gael fi. Diolch yn fawr iawn, hwnna'n wych. Diolch yn fawr iawn am y cyfle. A hyfryd cwrdd, welai chi'n eisteddfod. Ni fysa'r un coloni Gymreig yn gyflawn heb glwb rygbi wrth gwrs, ond i am weld os oedd y sgiliau sydanaidd dal gyda fi, cyn i fi ffeindio'r sigs a'r cwrw. Ges i gynnig i fynd i ddangos fy sgiliau rygbi gyda clwb rygbi Drai Goch yn y Gaiman. Ydych chi'n chwarae rygbi bach mwy tebyg i Gymru neu rygbi bach mwy tebyg i... Da ni'n cael lot o ffrindiau o Gymru pan maen nhw wedi dod i chwarae i Madrin. Da ni wedi gwneud ffrindiau mawr o Robbie Mabraid a Alan Phillips a lot o bobl sy'n gweithio yn y tîm Cymru. Os bydd tîmau Cymru dod fan hyn, chi'n credu bod y safon yn eitha tebyg? 2 flwyddyn yn ôl, da ni wedi anfon 2 plant o Drai Goch i chwarae i clwb o Llandefri. Maen nhw wedi bod yn chwarae fan'na 2 mis. A ar ôl hwnna, da ni wedi dechrau meddwl mae rhaid i ni dysgu Cymraeg i'r plant i pam nhw'n gallu mynd i Gymru, maen nhw'n gallu siarad, Sgiliau hollol hyfryd. Nes i anfon y boen am bicnic. Dwi'n siŵr pam nes i stopio chwarae rygbi. So pam chi'n chwarae, ydych chi'n defnyddio fatha galwadau Cymraeg? So mae'r tîm arall ddim yn deall? Na! Da ni ddim wedi gwneud hwnna, mae hwnna'n da. Mae rhaid i meddwl. Gallwn di aros na drwy'r nos yn dallu'r plant gyda sgiliau syfrdanol e. Ond oedd rhaid edrych tuag at y main event. Brwydyr yr eithaf ar lwyfan yr eisteddfod. Ac oedd hi'n bryd drwy'r tracwys ag allan. Ges i bach amser am ymarfer munud ola, o'n i'n clywed fod dros 300 o bobl mynd i fod yna yn y gynulleidfa. Felly, oedd dim lle i fi adl ngwlad i lawr.
Ond gynta, roedd rhaid aros i weld sut nath yn soned i. Wobr gynta i Pydew Plastirton sef Garmon ap Ion Shit! o Gymru. Dwi'n awr yn fardd. Reit te, dewch ar trwffi na i fi. Mae cash prize fyd. O wobr gyntaf yn ennill 500 peso. Si ryw 2 pint. Gyda phob munud a'r neuadd yn llenwi, o'n i'n cachu'n mhants. Oedd yna bobl o bob oedran yna, a phawb wedi gwneud ymdrech. A oedd neb arall yn gwisgo tracksuit. Ydy berniad yn barod ar gyfer y Gastadleuaeth adrodd. Oh god, cwni off. Gastadleuaeth 23, Priodas... Poblwc Sianed, break a leg. Sianed. Priodas, Bangor, 1900. Oedd y Sianed yn cael hwyl arni. O'n i'n rili dechrau dyfaru gwneud hyn nawr. O'n i'n edrych fatha fersiwn B-Tech o'r rapsgalion yn y tracksuit coch na. Ail i'n gastadlu, Alice Ifon. Ameiad bapur. Pam nes i ddim dysgu'r blydi geiriau ma'n well? Ac yn un olaf yn y Gastadleuaeth 23, Priodas, Bangor, yn Eisteddfod Wladdfa 2019, Garmon. O'n i'n rili dyfaru gwrando ar Lady Diana. Gwisgo'r tracksuit coch ma, o'n i'n edrych fel idiot. Garmon. Priodas, Bangor, 1922. Mewn ffram o amser mae dy lun a thwraig lygadu tithau'n ddyn. Dy law ar ysgwydd sepia'r ferch, cyfnodwyd priodas, fflach o serch. Roedd oriawr loiw a modrwy air, yn clymu'r weithred wrth y gair, mewn stiwdio llawn o balmwydd tal, a'r lluniau benthyg ar y wal. Mae'r ffrog a'r siwt a brynwyd gynt, fel mwg a chwalwyd gan y gwynt. Ond cwlwm cerrig a ddaliau a muriad bapur mae'n parhau. Siom, embarrassing. Nes i wirioneddol cachu ar y chips yna. Wel, ath ystadlu ar yn ei flaen. A'r unig beth oedd ar ôl gen i wneud oedd aros i weld beth gen y beirniad i ddweud. Oes bosib gael y berniadau Gastadleuaeth Rhif 23, Adrodd, Priodas. Yn y gystadleuaeth hon, wedi ni'n chwilio am gynhesrwydd a llefaru a yn cyfleu yr uniad mewn priodas. Sianed yn llefaru yn diffws ac yn eglur. Wedi ni fon cyflwyn gonest diffiant. Gonest? Diffiant? Be mae'n meddwl? Yn ola Garmon, llefarydd wedi cyflwyno'r gerdd yn drawiadol, ond gwna'n siŵr dy fod yn dysgu'r geiriau yn iawn. Dysgu geiriau? Game's gone soft, ref. Reoedd i enno felly yn wahanol i neithwr, gyda chanmoliaeth uchel yn gyntaf i Fon, Sianed yn ail a Garmon yn trydydd. Trydydd? Trydydd? Oedd dim pwynt fi ddod allan ma te. Fysio mynd adre, nawr. A just cario ymlaen i wenu. Siomedig, iawn. Dwi'n teimlo fy mod wedi gadael tîm anthropoleg Hansio lawr, pechu fy'n heili, a sa'n credu bod fi'n heiddi dod nôl i Gymru ar ôl perfformiad mor siomedig yna. Aeth y cystadlu mlaen yn hwyr yn y nos, a phawb yn aros yna tan y diwedd. Fi ffili helpu meddwl fy mod i heb Gymru yn ddigon serious. Oedd hi bron yn amser i mi ddychwelyd i Gymru fach, ond cyn i mi adael, roedd rhaid i mi gael sgwrs gyda'n nghyfaill newydd, Billy. Ydych chi'n hyderus yn y dyfodol, dwedwch mewn 20-30 mlynedd, fe bydd y diwylliant yma dal yn fyw? Odw. Sa di wedi gwneud y gwestiwn 20 mlynedd yn ôl. Sa ni ddim mor hyderus a wan, ond rwan mae ysgolion yn dysgu plant, mae yna teuluodd yn trosglwyddo'r iaith i'r plant. Mewn 20 mlynedd dowch, fydd yn Steddfod yn dal i fynd yn yr arfer yma. Os ganddoch chi neges i bobl sy'n ôl yng Nghymru mwyn hybu nhw i ddod draw i Batagonia? Wel, unig neges i gen i croeso i pawb. Da ni'n dal i fod yma, mae'r Gymraeg yno, so croeso i bawb gyda chi wledd o ganu, a sathos a hwyl. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Croeso. Rhaid cyfaddau, ar ôl clywed geiriau optimistic Billy, oedd mynd am adre chydig yn anoddach na be o'n i'n feddwl. Oedd y croeso mor garedig i fachgen, oedd yna, yn y bôn i geisio dynnu blewyn o drwy'n pawb.
Dwi'n syni ac yn rhyfeddu at garedigrwydd pobl o wladfat ni y Cymru. Mae ymynedd i finglo gyda pensiynwyr a ffermwyr yn anhygoel. Is i yna gyda calon llawn o gwestiynau lwdyd i geisio pechu brigad y Volvo. Ond nes i adael na, yn berson ychydig mwy optimistaidd. Falle am unwaith fi wedi ffeindio pobl dwi'n licio. Neu, falle bod fi's dal yn jetlagged. Ai, Patagonia. Neis iawn.